ความเสมอภาคหญิงชายในการคุ้มครองการนำใช้ที่ดิน Zaqmiq zaqyo tiqkawv lof-aer mirtsaq par tsanr, lofkhmq shiq-anr leuq-aq, mirtsaq par tsanr, arkaq pu tsawr zaqmiq zaqyo-aer daeqbir naeq-aer nae ghaqbi shiq-anr nga. Khoerlaer maqtaef, yawmyaq pu-ur nae tafleu jav nga. Lawqbymr mirtsaq saqkhav, maqmr cifjaeq saqkhav, pu leu ngaqsha duqkhanq, lafceuq, lawrkanq tsov-euq mirtsaq-aer, sawqghaq dzawnymr, sursaqlaq, pu leu hawrkav, pu leu myawqganq anq gar, ghae nae aqjeq jeq-ar. Pu-eu mirtsaq par tsanr daeqbir nae shiq-anr leuq-aq, tiqjeq maqbi dov-ar-eu garkawv-anr nae, marlawr ni mirtsaq par tsanr kharngeur gaer nae, pu-eu mirtsaq par tsanr daeqbir nae shiq-anr leuq-aq, tiqjeq maqbi dov-ar-eu garkawv-anr nae, marlawr ni mirtsaq par tsanr kharngeur gaer nae, zaqmiq zaqyo tiqkawv lof-aer nuima ghaq ni, mirtsaq par tsanr-euq sawqghaq-aer ghaqjanr dov taq naeq, mirtsaq yasan nae aqgeujeq mr aqgeujeq janr-eu laer กฎหมาย-aer nae tsaqler-aer, aqcawq-aer bi ngaq-euq maqaer, anq yur-eu maqkaq, mirtsaq aqyawf deuv aqyawf deuv garkawv nae kharmr par durni, mirtsaq par tsanr garkawv daeqbir nae-aq, nawqghaq pu tsawr zaqmiq zaqyo-ar ghaq ymq ler nga. Zaqhuiq zaqnyir-aer maqgha daeqtser, khoerjaeq tsawr heujaeq tsawr, pyurshuir jav pyurshuir maqjav, sawqghaq dzawgor maqdzawgor tiqkawv, aqgeu ghaq aqgeujeq mr dzaq khawf dawr khoeq muiq, ghaq ymq ghaq dzoer ler nga. Zaqmiq zaqyo-or nae tiqkawv lof-aer กฎหมาย kharngeur-eu durni, nymr-aq, ngar dui laf-eu mirtsaq myaqni ngeur nawr, mirtsaq shiq-anr leu gardzaq garkawv daeqbir daeqtsaq daeqtsanr leu nga. Aqgeujeq mr khoeq, zaqmiq zaqyo bidaef muiqlar-eu-aer, larpaw pyur bi gha myaqlar-eu laer, khoergar nae zaqmiq zaqyo shaq-euq-anr garkawv lavkhawf lavsar, mirtsaq par tsanr yawqngaef maqbi cawv-ir ni, aerkhoeq yawlaeq-aq, arcuiv-anr maqbi dovlar, jeqzaq, urcuf, saqkhav arpaf arbawr ghae nae tsawrzaq-aer maqaer, mirtsaq shiq-anr-eu khoertsanr laeq-aq, lar-eu mirtsaq maqaer, aqgeu ghaq-eu khoeq, gardzaq garkawv-awr nae ghaq mr ghaq shar nga. Uiqshar uqsoe kharaer laf-eu durni, zaqmiq zaqyo pu tsawr tiqkawv lof-aer zaqhuiq zaqnyir maqdaeq tser ni ghaqyan yawq nga. Tiq ghaq durni nuima taf-awr nae lofkhmq lursur nae mirtsaq aqkar ba keuvni yawmuiq-aer ghaq mr dzaq ghaq khawf dawr nga.